Pmjay gi Thadokdana Lairiba Senpham Thadokpinaba Maheshwar Union Health and Family Welfare Minister Pratap Rao Jadhav Takshinkhre Pmjay scheme gi Thadokpam Thokpa Senpham Thadoktabana Manipur laiba private hospital singda scheme asi chatnararoi haina wafam lakpagi matangda yengsinbiyu amadi athubada thadokpiyu haiduna Maheshwar thaunaujamna ngasi ayuk anganbada Health and Family Welfare gi Union State Minister Pratap Rao Jadhav Oonaduna Takshinkhre ngarang Union Minister of State Ramdas da aiba jerol pisin khraba matung Ramdas na Union Minister of State Health and Family Welfare Minister da Pratap Rao da issue asigi matangda yengsinbinaba aiba jerol pikhibaga lonana Maheshwar thaunaujam masamakka Health Minister ga unahanduna wari sanan khibani Union Minister of State Pratap Rao unaruraba matung thadrokpa video release amada Maheshwar thaunaujam hai Manipur asi lairaba lamdam amani masi की मथक्ता हौजिक थोकलिबा इरांग असिना मियांगी सेनमिलोंदा चाउना अकाइबा पीदुना हेना अवाबा फिबम अमदा लैरिबनी चरक असिदा प्राइवेट हॉस्पिटल सिंगदा PMJAY कार्ड सिजनदुना लायेंगबा यारारोय हाइबा वाफम लाकपा असिदा मियामदा हेना मिपाइबा पोकनारे हाइके मांगना हाई PMJAY स्कीम गी मखादा इंडिया दा लैरिबा लाइरबा मियामगी अना लायेंगदा चही अमदा रुपा लाख मंगा फाउबगी कानबा पीबनी स्कीम असिना मणिपुर गुंबा लाइरबा स्टेट अमददी अचौबा मतेंग ओरिबनी अदुबु स्कीम असिगे मखादा लायेंगखिबा अनाबा सिंगे लेंगांगना हंदोकपम थोकपा सेनफम सिंग हंदोकपिदबदगी प्राइवेट हॉस्पिटल सिंगदसु अचौबा चैलेंज अमा थेंगरकपदगी फिरेप असि लौरकपनी हाइबा वाफम लई ओइरकलिबा फिबम असिदा यूनियन मिनिस्टर दा अहेनबा मिटिंग चंगबिदुना लैरिबा इशू असि कोखनबियु हाइबा वाफम तक्सिलमखि हाइरि महागना मियाम की थबक तौगनी हाइना थोगलक्लिबसिंगना मणिपुर की मियामना वारकलबा मतमदा मियाम की मतेंग तौनबा एखोय पुनः लेमिनसे आईडी सोशल वर्कर नि आईडी MLA खक्ता ओइबनी आईडी मिनिस्टर ओइरसु PR मतमनी करिसु तौबा ngamde नत्रगा ओपोजिशन नि लेंगाक पाइबा यावदे हाइना लैथोकुमसे मियाम की दमक थोगलक्लबनिना मियाम की अंगंबा थाकता मतेंग तौनबा होनसि हाइना महागना मखाताना फोंदोखि ngarang Honorable Union Minister of Social Justice and Empowerment, Sri Ramdas Thawale, Unazaraga, Manipur se, Adukumatik Wari Bani, Chahi Ani Henjalak Labani Manipur, Huzik, Tangdu Leta, the Nalari, Pibamsi. Sida economically, state economically, Pibam Yam Chadravani, Ladiva, poverty rate, Ladiva Sing, Awana, Mayam Taribas, it's in every field sector, Mayam, the Yamnawana Ribang Altani. Sida, Ladiva, government scheme sing, si, Mapung Pana Pangandragadi. Mayam government gi shell haibasi public prajada pithagadaba shell ni praja mayam gi ni praja mayam dagi lairakpa shell ni income ni source ni adu government gi laiba different schemes sing se aikoi Manipur da hena mapung phana pibam thoi maram di hoji Manipur se akoi Manipur se aduki mati wari bani aduna sector kudimakta yamna hena yengjenma mathau tai adubu yam nuai tabamadi karino haiba matamda mamang dagi dum kanaduna laklaba PMJ scheme di health ki sector da achauba mating amu oiri bani sina haidi anaba sing sigi haitare aduna lairaba praja sing awana taraba haibidi masagi economically habanataba sing se sigi scheme sina government da oiro private hospital da oiro achauba mating amu oiri bani aduna PMJ ki scheme private hospital di impanel to hospital aduki matik lay Manipur da adubu PMJ gi scheme sigi kana basi scheme sidi lawraga reimbursement tawdrabanina private hospital sing sisu lakliba August ki tang 3 tuktagi sigi scheme si suspend tawduna masagi patient dagi oina chargeable rate ta oina tawragani haragadi awana tariba economically backward oriba oram laiba family myam anaba sina health na maruni aduna sigi potse kimati awaba se nangdori bani haitare aduna sigi sida huzik sarkar na central government na kaidobagi thadoktan lairibano sigi payment myam se central government na kaidobagi health ministry na kaidobagi thadoktan lairibano haiba matamda adugi akoida yam nungai ta phauje du taba matamda ai private hospital gi miyoi kharaga su in charge kharaga su wari sanaje adu makoina yamna mamang da main khatuna laklabani adubu makoi gi site gi honorable governor da memorandum pisangi ba lagi haibagi pasu tazare aduna hausipo reimbursement tawraktribani na moida pubanga moida ba burden ama leire haiba pau tarakpadagi moi 16 August gi di moi sigi scheme si central government gi scheme si suspend tawragani chargeable rate ta oina mayam layeng ba yaragani hara abnina awana tariba lariba praja sing sidi aduki mati mi paina ba pokna re hojikti aduna hojik akoina
ngana adi pau tabadagi akoine private hospital ga wari sanajaba patient khara ga su wari sanajaba si pau tare hara kanda I guess akoi site tagi honorable Union Minister of Social Justice and Empowerment Sri Ramdas Athawale masama unaraga party gi national president su oriba masa Oonaduna aikoi Ministry of Health and Family Welfare da amta haibiu yam thuna amta sigi reimbursement se taunaba aduga magi pending labor bill myam se pithoga sanction tawthopiraga scheme se mamingdangi oina scheme phajaba lehenbiganu sigi pot se sanction tawhanbiu radio da cheng hawai yen gre haibduna di yaba natte aduna masa masa gi phangam thopa scheme sing si mapang phana phangan biu kai dobai phangdribano haibagi pot ama khoi gi national president da amta intervene tawbiu Ministry of Health and Family Welfare hai matamda mahak su tabada yam nungaite mahak na ekai gino sidi phangam thopa praja miyam gi oiba all India gi oiba scheme ni si kai dobagi no hoji Manipur da reimbursement tawdriba se dobagi lu sumai lari no tabada yam nungaite haiduna masamak na Ministry ga su pau phongna duna Health and Family Welfare gi Ministry ga su pau phongna duna masana su Mr. Pratap Rao the MOS of Health and Family Welfare da su wari sanaraga mahak na su letter ama iduna ayakna chatlaga Pratap Rao unazare Pratap Rao unama matamda koi pending lady base angtang yam thuna clear to biu haibagi pot thame duga Sri Ramdas Thawale na su haire e haibagi pot ama thambire aduna akoina pamjabadi sumaina macha awana tariba ladiba mayam se health ki da oiro education sector ki da oiro ladiba mayam se ladiba politics tawriba politicians singsina representatives singsina politics yauriba political leaders singsina huji Manipur se khamthing na warabani wariba ladiba sida karam sector da changjal laganda akoina kitang oisu akoin taksal laga awana tariba myam se 100 mating pangma ngamdraga su 100 30 40 50 do isu changjal la mating pangausi go changjal laga koi angamba phudo oraga mayam kitang oina burden ladiba myam se lokhoaga aikoi gi Manipur da awana tariba praja myam si kitang oisu mating oina ba taksan si ko haibagi ota changsen si I request tawjari every political party gi leaders sing sisu hasida ngatangi aikoi gi electoral politics tawraga vote ki yengnaraga election naksal e kumaina koi amana ama hundoino kumaina ama sidana doino haibagi tawbai mahuta politics ki different picture ama koi Manipur dagi phawdukna bhotna si aduna aina koina request tawjari all representatives including the political leaders masa gi leiba power to siznaraga aikoi gi awana tariba each and every field ama the health sector education sector any sector da leiba se sothariba mayam se amutang hojik president rule su oribani aduna yarige amutang pressure pimina si haina su haijari sida hairoga yaroidrane oisu oroidabudu hairo ke dodoino na laithoki bataraga di kanana no haidoise Prajana chatlaga Delhi da hayan se haibra Prajana chatlaga office changaga masa na lawan se haibra masa na masa gi right to talan se haibra adu di political leaders myam leiruba gi kai kanagani masa representative leiraga kai kanagani my id kaim oidri id power like id MLA khaktani na MLA sing na kai hai id minister su ai hauda na ai kai tong ngam doino minister oiramba sing na id huji PR leiribani na ai kai tong ngam doino adagi di opposition na id opposition ni id kai tong ngam doino hairaga masa gi laithok na bagi pot se adagi vote my park tabana traga left river representative political leaders sing sina id kaim ta oidri na aina kai tong ngam doino kaina hairaga laithok laisin gi pot se tawbida political leaders sing su angam tawbiro opposition sing su kadai da shwari ge do yengaga angam changjel lasi isai ngamjaba line do da representative MLA sing su huji MLA oribani aduna isagi power do kitang utilize tawbiraga kadai da horibano jo changjel minarasi aduna pulak ama to in changjel laga kadai da horibano se changjel laga praja gi awaba se khamtheng na wari ba se kitang oisu solve tawmina se na mayam da haijari thank you so much